iti selebrasyon na po, una pa nakitang gaya po di Radyo Philippines, iti selebrasyon di World Teachers Day, hindi pa po makainuman, di maisa po ang mga sursuro, iso na po kaya Associate Professor 1 iti MMSU College of Industrial Technology, former focal person for institutional and program accreditation, kinagdama po nga program advisor for MAED, MSEPP, MSEPK and PHM, Coordinator iti Student Affairs and Services iti Mariano Marcos State University Graduate School ni Dr. Ryan Samuel V. Ramos. Sir Ray, good morning. Happy Teachers Day. You're live and exclusive in Bombo Radyo Lawag. Good morning, everyone. Yes, sir. Umo naman kakabsat, alakman dito agundaway, Bombo J. Ti panang itedyo kada ito mo iti pribilehyo nga mangi sagot kada giti kapan panunutan to mo to biyang iti kaado nga teachers ta iti Ilocos Norte sakti mesa nga napiliyo nga umay mangiburay kada giti kapanunutan nga mangpasingket iti daytoy panang rambak iti daytoy nga tawag iti World Teachers Day. And of course, I'd like to apologize kakabsat daytoy background ko adu nga min dagiti madama nga paka bisian to yung motoy biyang. Actually, dandanik nalipatan dito, urek lang nga nag-nervous na makitak dito. Openak to yung kwak Apo Bombo J, dito yung cellphone ko, makitak mo dito yung notice yun, kat naglipatak na halos nalipatak dito yung kakabsat at kagap-gapok kay meeting, kan digiti personal urgent matters o bubalag at tangaming aldaw. But nonetheless, please bear with me, ikarigatak Apo nga sungbatan, kan iburay digiti amok nga paka inspiraran dagiti pada nga manursuro ken dagiti agtutubo ken dagiti agnayangay pay nga umay mga latiki na mestro ken kina mestra. Yes, sir. Uwan talaga, no, mistra kung natin oray Sabado, Domingo, oray Rabii, Sir Ray, kaya talaga nga adala, tuloy-tuloy ti trabaho. Agas may isang susuro nga magyaman kami, ti Bombo Radyo Lawag, gaputan na ikan na kami, ti Gundaway, nga makainuman na ka, iti datoy nga aldaw. Sir Ray, umuna ti amin, ikan na kaman iti background, nakakasanumet tinagbalin nga journey, no apay nga nagbalin ka akas may nga mga surusuro talaga ba nga teacher iti talagang arapa apmon idiskapay laeng ket ubing wenno agbasbasan, Sir Ray. Well, actually kakabsat idi siya idi ubing pay di makelak ngamin iti pamilya ti teachers natubayak iti babaen ti panilaw ken panursuro ti nanang ko at mesa nga teacher ni nanang ko. Ket kada kami nga kakabsat, iti inaunaan mi, naka-enroll idin iti education. Tapos kaadwan dagiti kabagyan ni mother, kakabsat na, kan dagiti kakasinsin na teacher's pie. So, while growing up, adda kanya mi mat nga inaudi nga kakabsatan, DJ, kaya't mi tumot agbalin nga mestro. 7 kami nga kakabsat, kat 5 kami technically nga teachers, actually. 5 kami technically nga teachers. So technically kunak because ti may kadwami nurse by profession ngam nangalat ti units at education kat ni kasatan na nga naipasa ti board exam na. So technically he's also a teacher. Di inaunaan mi teacher, di may kadwa teacher, di may katlo inhinyero, di may kapat pulis, da kami nga talo nga inaudi teachers kam amin. Ngam idi sakbay ka magalat ti kinabestro, idi ag college siya, kung natimesa nga ikit ko, teachers kay matla aminan kat no in ka man nag-education nan kat teachers kay matla aminan ko na. So because of that, I thought of taking another course so nga napanak nagbasat batak kakabsat. Ada mesa nga semester ko je batak nga nagbasa da kami nga duwa ka ni kambal ko. Ngam siguro hang kami na ikari nga alaon dagiti nga kurso taha ami hang ko mariknat fulfillment kadiji mo nang inala ka kurso. Until second semester of that academic year, way back 2023-2024, we decided nga umakar kami ti College of Teacher Education nga isunti nang ilupasan mi, kami mat nga nagbalin pa yung scholars, cultural scholars na usar mi mat dagiti talento mi, iso nga libre ti panagbasa mi idikuan. So nami siguro talaga nga naikari nga agbalin kami nga memestro mat. So nanipot idi kakabsat, tinunuya mi digiti arapaap mi babaan met lang apo ti panarabay digiti ay ayat mi ti biag nang naron na digiti naganak mi kan digiti tao nga nang tultulong kada kami. And since then kunak ti bagi I am really into the world of teaching. So sinustenarak di nga arapaap kon ingana nga
kung naktibagi kayat kung agbasa, kayat kung tungalapasan ti masters ko, kayat kung tungalapasan ti doctorate ko, kaasi ti Apo, everything went so swiftly and so fluid. Alistok Apo nga naobra amin digito nanumong arapaap ko. So DJ tinangtad kanyak ti kapanunutan nga talaga nga naikariak into the world of teaching Apo Bombo J. Nakamimpintas nga rin gen, Sir Rai, kasi pamilya ti professionals. Isut arapaap, itunggal pamilya nga amin nga anak, ket makapagturpos kas namin nagbalin nga professional. So Sir Rai, manon nga tawen, iti kumbaga pa nagbalin mo, nakas may isa nga mga isurusuro, sir. Bale, Bombo J, nubilangag amin ti panagserbik iti gobyernon. I have been with the Mariano Marcos State University for 16 long years now. Nga makas manursuro, naggraduate namin iditawen 2007, April 2007, August of 2007, inabsorb na kadagos ko ni Divine Word College of Lawag. So ti umuna nga trabaho nagisuro akpela di Divine Word College of Lawag for 1.5 years. So matutalan tayo kakabsat, dandani agarup kumurang 18 nga tawanan nga mangisurusuro to yung motibiyang no bilang amin ipanangisurok iti private kan iti public or state university. Yes, sir. Sir, ado dagiti mangisurusuro ko nada nga anak baka anos nga agisuro gaputan na lukot obeng narigat ti agbalin nga mangisurusuro. So apay da kayo, Sir Rai, nga iti unos ti sumurok kumarang sa 10 ket 8 atawen. Ket napagtali na adyo iti profesyon nyo akas may isang amang isurusuro. Ano tinagbalin nga mantrayo, Sir Rai? Siguro, Bobo J, tinagbalin nga mantra kat among ti pagsasao tayo nga very common ti very cliche nga kuna tayo nga if you love what you are doing, nothing is such so difficult. Awan na rigat no ay ayatam ti program kun magustong ti program. Wanhang ko ilibag kakabsat, adot gati panubok. Aglalalo ti ugali digiti ubing, agad adal, iraman mo pita digiti personal nga pakarikutan tayo mat nga teachers, aglala tao tayo lang mat, adamot pamilya tayo, alahanak man nga naasawaan, yung tikait ko nga sa uwan, adamot obligasyon tayo tibukot nga pamilya nga, malabit nga, siguro afektaran na tayo, ti peace of mind tayo, kad nga mangubra kadagiti, ano tayo ti profession tayo. But again, we go back to that principle nga, if you love what you are doing, then awan tinarigat nga ubraan kakabsat. Ken siguro, alaga po nga tatam, dahito'y akat sinumpaan tayo, nagkuha tayo iti gobyerno, sinapataan tayo dito yung profesyon tayo, kat ure kasano trigat na ti mang tratar dagiti ubing, ure kasano, ito tayo usto nga commitment, DJ ti mesa nga maibagak. May kadwa siguro, may katlo siguro, Bombo J, kat no api nga nakapagbayagak, ure kasano karigat ti makikwa ti ubing, amom ada DJ inherent kanyak nga riknak kan panunot ko Bombo J nga awan ti maay, awan ti essence ti agbalin nga mestro no mestra no awan dagiti agad adal. Kan kanayon nga may bagbaga kada kami deta nga no awan dagiti agad adal, awan serbit me mestro kun me mestra kunada. Because really looking into the very wisdom of that idea, really the learners, the students are the strong pillars and they are the cornerstone of educational sectors. Sino ko mga rotisuruan mga memestro kung memestra no awan estudyante. So, parte na amin, it's a matter of embracing the profession, no matter how difficult it is, no matter how challenging it is. No ada dagiti gundaway nga maupay dagiti memestro kung memestra, gapo ti ugalit ubing tayo, gapo ka dagiti nababat sweldo, gapo ta dekadot gastusin pay no kung i-require ti panangisuro tayo, ala. It's a matter of embracing these challenges. Tap nun, may pasagapsap, may papuso tayo dahito nga profesyon, ore kasanot kinarigat na. DJ lang siguro, Bombo J team, agsamsam makadak akas manursuro. I love what I am doing, I enjoy what I am doing, and after all, this is my dream. Arapa po kami dito, Bombo J. So DJ lang kakabsat. Yes, sir. Sir, amo na metan 18 years for sure ado dagiti 5% nga estudyante kaniyam. So aname deti kang runaan nga kumbaga panursuro nga kalikago mong maibati kada kwada, sir. Ken aname tiriknam no makitam idan nga kasmay sa nga professional na, sir, right?
Umuna kakabsat, umuna bumbudis, song batak ti umuna nga saludsod mo aya, ana ti may balakad ko kadagiti agtutubo. No sumrot unget ko nga minyan ti uneg ti klase kakabsatan ko ilibak, amot estudyante nga naungetak istrikto Ngamin ti rason na dito kakabsat, amok ti rigat dagiti tattao, nang runa dagiti naganak, ken dagiti iso amin nga ayaten dati biyag nga mang pagpabasa kadakwada. Nasakit ti riknak akas mestro ken mestra, amakitak ti estudyante nga umay agbasa saan nga nakasagana. Ket no pinagnupan panunutin tayo, nangalaan da nga tat pinagbalon da nga imay nagbasa. Nagapo ka dagiti naganak, nagapo ka dagiti tao nga mang pagpabasa kadakwada. So, di kinaunget ko kung kinistiktok kadagiti estudyante, awan sa bali nga kaligagom ko dito panagsaya at itibiyagda, panag-improve da, kasi di kang kanan ko ipatpatigmaan kadagiti estudyante, bombo jay kan kakabsat ko dingdingag. Di pa nagbasa, sagot data, hanga iso amin kati kanti oportunidad nga agbasa iti, aglalalo dito State University kakabsat, di kaadong agaplikar nga o may MMSU, agarup kumurang 12,000 nga applicants manulat maala iti kada tawen. Tapos saysayangan dagiti umagbasa. Di no kat ni medyo paka-frustrate iso nga istrikto ak nga mangipalpalagip. Igaed da ti agbasa, dagiti agtutubo, igaed da agbasa, ag seryoso da nga agbasa. Kasi no di dag seryoso nga agbasa ken di da ammo nga ipatag ti panagbasa da. Ore makagraduar da kakabsat sa balin to nagtrabaho da. So, there is a more serious life ahead after graduation. So habang agbasbasa kayon anak ko, dagiti agad adal kang kanay ko palpalagipan ida, seryosoon nyo ti amin obraen nyo, tada amin oras ti amin na banag. Di lang bombo ti ipatpatigma ka kang kanay ko dagiti ubing. Data mo ti wagas dan nga agsubad, iti sakripisyo dagiti naganakan ka dagiti amin na tao nga mang tultulong kadakwada. May kadwa nga kayat ko nga songbatan, ano ti sumaron nga saludsod mo, Apo Bombo J? Yes, sir. No, anamet ti mariknam, no makita mo, nagiti estudyante. Makita isuda, okay. You know what? Ti mesa nga nasursurok iti seminar, nasursurok ti mesa nga seminar nga inatendarak, ti teacher nga word, nalipatak ti daddo mga kayat na nga sa uwenen ngem, at the mesa nga seminar nga inatendarak, inaramid na the word nga teacher nga acronym. DJR, timbaga na jay, reward. Rewarding iti teachers no makita na nga nagbaligi dagiti estudyante na. And I feel that same way. I feel the same way. Okay? Aglalo kakabsat no makitkita kon Bombo J dagiti estudyante kon nga katrabaho kon. Dagiti estudyante katrabaho kon, padag ida nga mestron, padag ida nga professionals. There is this very satisfying reward in me. Maragsakanak syempre, maragsakanak. Kaaglalalo nakitak ti sakripisyo digiting ubing, makitak ti rigrigat da, kat napagbalagyan da digiti nga challenges kan panubok kan amin nga alawi nga simbang bay ti biagda. Especially kakabsat amom dete, numapangkat mesa nga lugar kasla kumadete, rumwarak ti eskwela, adda, no iruwar ko ti lugan ko, no rumwarak ko makakabsat, bigla nga damang sada talugan ko, yung ti traffic, bigla nga palukatan da DJ tawag kat pulisan, DJ estudyante kan anawaek. Okay? Sumsumgarak no basta maligligip ko digita. Adda pay dete adak dito sa Nicolas kumakat adda makasabat ko nga dete nakalugan ti bombero. Ag sardeng je bombero taabay ko ag tamdag je nakadrive estudyante gayam idi. Ang idi gi nga rikna kasadat takakabsat madamak nga may interview ay adda kam dito mang inasal sa Nicolas. Tumalyawak yan takot siya nga bumaba. Estudyante gidi ko amens truth MMS deta tatan. So very timely the question mo Apo Bombo J. Awan sa bali nga mariknak no dikat detay ragsak kan pride in me nga naging parte ak iti academic journey digito nga agtutubo ket amuda ti agsubad in a way nga in patagda digito nga sakripisyo daken sakripisyo mi kadakwada babaan ti panangigaed da ti panagbasa da ket agbalindamet a professional. So no ti mariknak I am more than happy, I am more than proud nga makitak dagiti nagander kada kami nga successful. At dapat dito gundaway kakabsat nga at dantulat taong mga estudyante kon nga umay disujitable ko ti chocolate, wano, ura ana nga regalo, tapos at dantulat na nakapalipit nga letter, wano card nga Happy birthday Sir Ryan, Merry Christmas Sir Ryan. Kitak no sinut naggapuan na kakabsat at digiti estudyante abroad. Nga hang ko in-expectar nga agipatulod da,
kadigiti kabagyan dati Pilipinas nga estudyante mi. So you know, the reward is there. Very fulfilling nga makita dagiti ubing nga successful. So para kanya kabsat akas me sa manursuro, dayjayan ti kadakkelan nga sweldok iti biagkon. Okay? Hanak agsapul ti kwarta kabsat akasukat na deta ngam awan makagatad no makita kon nga ti ubing nga atibay mi, ingagayad mi, tinartarabay mi ubing kat nakawasan dan ti usto nga adal, lisensyado dan professional dan. So it's more very rewarding, Bombo J. Nakabimpintas nga mangeg, Sir Rai, kasi tikunada nga ro den, awan nagiti professional tatanuhaan nga gapo, kada kay metlaeng nga mga sursuro nga nang guide kada kami. Kaya datoy nakanamtatayan nga napintas la unay nga strict makaunget ka, gapo ta kayat mo, nga dagiti sakripisyo dagiti naganak da, ket tamapan metlaeng ti umno nga wagasa nga dati masayang kasi amin dagiti estudyante tatan, Sir Rai, nga kumpleto, nga iti pagbalo, napipintas nga gamit nga sumrekdan iti pagadala talaga nga bengegdahan da unay kaskaso nga talaga laeng nga talaga dagiti mga isursuro iti agbalbalin nga rason no apay nga mapaglinteg iti dalan nga pagturturungan dagiti nga estudyante. Okay, Sir Rai, dati agundaw makadkadwata pa iti partner ko ni Bombo Cristel Tabladillo. Ito natin agundaw Bombo Cristel na dami tiket mga sulod student kani Dr. Ryan Samuel Ramos. Go ahead. Good morning, Bombo Cristel. Naglasbang ni Bombo Cristel kasi madlakagwapon Bombo Che. Happy Teacher's Day, sir. Happy, thank you po. Okay, so kadating kanito, sir, medyo nasaludsud sa amin ni Bombo J. At ilang kayat ko nga saludsudun, sir, ano, karatoy, kat no, damat iti mensahem, karagiti kayat mo nga pag-thank you on, karatoy pailaong, karatoy pailaong aldaw, kat go ahead, sir. Umuna, nadaman pagyamanak, umuna, nang nangruna dagiti naganak ko kon pamilya because they are the source of inspiration nang nangruna dagiti naganak ko. The academic journey akas mestro kakabsat awan sa bali nga nagsamsam makadak no di naganak ko ken kakabsat ko kasi siyak namin tinaudi kakabsat itipito nga kakabsat siyak tinaudi. So natubaya na I was inspired really, and all along kanayon nga adalata naganak ko, adalata nga mamatpati kanyak. Kasta kumbaga iso da amin tinangibagot kanyak no anyaman tinutukad nga ayan ko itatta. So there were my inspiration. So iso da umuna nga pagyamanak. May kadwa kakabsat. Dagiti kaubraak nga mamatpati kanyak. Nga despite my weaknesses, dagiti pagkurkurangak, adadalatat nga mamatpati kanyak, handa kitan digiti pagkamalyak. Kitanda digiti pagkapsutak taputulungan dak nga ngumato ag-improve. So thank you because they also give sense or essence to my profession as a teacher. It's really inspiring to work in an environment nga makakita kat nurturing people nga tumulong tapnon mapabileg mo't bagbagim. Kasi narigat yung trabaho kakabsat iti mesa nga pagadalan na duma-duma nga estudyante ti kamimit mo, at dada digito kakatrabaho tayo nga mabalin tayo katulungan na mamati kada tayo ure kasanot kinarigat digito kabaho tayo. May katlo, ayat ko pa nga pagyamanan gito so amin nga nagbalin nga estudyante ken amin nga estudyante kita ta ure na ungitak ure stricto ak handak nga personal na kagurgura. Masur-surprise tak nga ruta idi birthday ko last week, kandeti Teacher's Day, aglaylayos ti greetings yan ti chat group mi kakabsat. Katang ko in-expect, di dyan nakatangtang sitak, naungotak talaga, bagak natang sitak kasi maldita ak, no sumruak talaga amot estudyante deta. Ngem, aglaplapunusan ti greetings na kakabsat. Very overwhelming at the same time, very humbling on my part. Nakunak ti bagi kakabsat, uragam naungotak ayatin nakpelagan ti estudyante. So, thank you very much. My ultimate source of inspiration dagiti ubing agtutubo nga sursurwan ken dagiti ubing nga nasursurwakon. May kapat pagyamanak met iti bukod ko nga profession particularly dito employer ko ti Mariano Marcos State University nga nangted kanyak gusto nga training tapnon may practice ko ti profession ko akas manursuro ag-improve akas tao ko akas professional. Thank you very much, Mariano Marcos State University, for giving me the opportunity to grow and learn in your portals. And above all,
hangko kayat nga lipatan kakabsat pagdamanak niya po Dios. Isuna tinangtad kanyak ti adu nga rason ken adu nga gundaway nga mananamkot aglaplapuno sa na bendisyon iti biag. Niya po adun apo tinagpasarak nga panubog iti biag. Haan ko nga ilibak. No kumalang adut oras tayo nga sasalita kakabsat mabaling ko pa nga isalaysay ti pakasaritaan ti biag ko akas individual. Ngem adut nagdalanak nga mabalin ko saritain ko matatagkakabsat handa ko manamamon. Baka 2003 pelang katugtug ko lang kandelan kakabsat. That's how honest I am. Ama mga kumapay nga tangapin musay kakabsat. Tika adu nga nagdalanak mesalat kayat ko nga maawatan no api si bibiyagak pay. Ti apo ikikanak ti oportunidad nga agserbi kadagiti arban na. So I thank the Lord for all the blessings and for this health. Urikas ka sa kakabsat despite iti my unworthiness, my frailties, He never abandoned me. So DJ lang kakabsat.